Солбон Ангабаевай нэрэмжэтэ Хурамхаанай түбэй номой санда «Герой земли сибирской» гэһэн согсолбориин хоёрдохи ботитой танилсалга үнгэрбэ. Сэрэгэй тусхай ябуулгын үедэ ами наһаяа алдаһан 111-дэхи Сибириин сэрэгшэдэй дурасхаалда энэ хэблэл зорюулагдаа. Ном соомнай хуудаһан, номдо хуудаһан дээрэнь хуу манай сэрэгшэд тухай, баатаршалда тухай бэшээтэй даа, тиигээд түрэһэн нютагаа тухайнь хэлэгдэнэ. Тиигээд хоёрдохи ном соомнай 111, Эсэгэ ороноймнай хамгаалагшадай 111 хүн бэшээтэй. Тэдэн соонь 58-иинь манай Буряад ороной, Забайкальска крайнь, Үбэр Байгалай хизаарай. Тиигээд манай нютагай хүбүүмнай Эликтон Эрдэниевич Маланов бэшээд үгэһэн байна. Тиигээд уялгаяа дүүргэжэ, ами наһаяа үгэһэн хүниие дурсана гээшэ, значит. Мүнөө гээд олон зон сугларжа, багшуул байна, эхэ эзэн, эхэ эсэгэнь байна. Мүнөөдэр ерээд энэ манай администрациин зон бии, тиигээд хуу бултандаа манай хүдэлмэришэд байна, энэ юун, танилсалган болохо гэжэ ехэ хүдэлмэри хэдэг байна манай хамта ажалшад хүдэлмэри. Тиигээд һананаб даа, энэ иимэ танилсалган болоходо номоо уншажа, түрүүн гээд телевизорээр хэлэнэ, соцсетеэр бэшэгдэнэ, мүнөө гээд ном хараад, ном соогоо уншаад харахада ехэ һонин байна. Уулзалгада аймагай захиргаанай түлөөлэгшэд хабаадаа. Харин айлшадай дунда геройнуудай эжынэр онсо һуури эзэлһэн байна. Номтой танилсалгада сэрэгэй тусхай ябуулгын герой Андрей Дандаровай эжы энэ ном һүүлшын боти бэшэ гэжэ хубаалдаба. Это мероприятие вообще важно для нас как презентация книги, потому что книга вышла достойная, книга вышла очень понятная. Книга задумывалась так, чтобы она была понятная для любого поколения. И самое главное, мы хотели показать, как рос боец, да, как его было становление. И было условие, что фотографии чтобы были именно такие любительские, чтобы были показаны именно спортивные достижения героя, да, как он рос, как он помогал в семье, и что вот этот именно герой, что он был, ну, обычный, в принципе, парень, да, что не было какого-то такого звёздности какой-то, то, что это действительно наши сибирские ребята из Сибири, закалённые духом, закалённые физически. И мы специально сделали именно дату рождения, где, и дату гибели, и где, и место гибели, чтобы понимали по хронологии, какие и где шли бои. И самое было тоже важное для нас, чтобы, ну, на одного героя был как бы один разворот. Небольшие, немного, 5-6 страниц, потому что всё-таки эту книгу мы оставляем для своих будущих поколений. И чтобы ребятам было интересно читать не 20, не 40 страниц, а он открыл, прочитал всё самое главное об этом герое и уже знал, и уже помнил, и портрет чтобы узнавал. Вот это было самой главной нашей задумкой. Номой хуудаһанууд дээрэ мүнхэлэгдэһэн геройнуудай дунда Элһэн нютагһаа гарбалтай Веллингтон Эрдэниевич Маланов ороно. Бидэ, маманууд, нэгэдэжэ ном гаргаабди. Хүбүүдэймнай мартахагүйн түлөө, хододоо энхэ байхын түлөө. Мүнөө гээд хүшэр сагта зарим хүнүүд ойлгоногүй. Энэ ехэ ажал хэжэ, ехэ нэгэ организацида орожо, манай «Вечная память» гэжэ, тэрэмнай Красноярскда. Хуу энэ ном гаргахадамнай хүшэр байгаа, бэшэхэдэмнай хүшэр байгаа. Хуу өөдөрөө оролдожо, маманууд нэгэдэжэ, гансахан маманууд бэшэ, залуу һамгадууд бии, хүгшэн эжынүүд шье бии. Тиижэ нэгэдэжэ энэ ном гаргаабди. Хүшэр байгаа. Мүнгэншье талаан хүшэр байгаа баһа. Хуу мүнгэмнай ном гаргахада бэлэн бэшэ юм даа. Веллингтон хүбүүмни 11-й бригадада ажалладаг байгаа. Тиигээд хүдэлмэрөөрөө ошоходонь бидэ мэдээгүйбди. Тэндэ ошобо гэжэ мэдээгүйбди. 5 минутын хооронд звонигоод, би тиигэжэ ниидэхэмни, ажалаараа гэжэ хэлээ. Би дайнда ошоно гэжэ мэдээгүйбди. Тиигээд һүүлдэнь дуулахадамнай тиимэ хүшэрынь боложо байгаа. Тиигээд ажаллана ха юм даа. Тиигээд ходо хэлэдэг байгаа: би хүбүүн хүм, ходо энэ гүрэеэ защищать хэхэб, ходо энэ танай наран хүхэ тэнгэри ото байха ёһотой гэжэ ото хэлэдэг байгаа. Танаа ходо хамгаалжа ябахаб гэжэ хэлээн. Тиимэ юм ааб даа гэжэ һанаад байгаабди. Хүшэр, хүшэр манда хүндэн. Һамгажа абажа успегээгүй, өрэ хүбүүжэ гаргажа успегээгүй тиигээд. Дүү хүбүү, хоёр дүү хүбүүтэй. Ехэ поддержкамнай байгаа. Дүү хүбүүдээ ехэ радуулдаг хүн байгаа. Манда ходо һанаагаа зобожо. Бэрхэ хүбүүн байгаа. Бага наһандаа, дүрбэдэхиин байхадаа, абань наһан болоон, абаяа хойноһоонь намда ехэ поддержка болоон, намда хуу ухаа зоодог хүбүүн байгаа. Мамамни, мам, тиил даа, мама, энээхэмнай, мама, ши правада һурал даа гэжэ намайе хуу харгы зоожо байгаа хүбүүмни энэ. Энэ өөрын юм байгаа. Өөрөө решил, өөрөө ажаллана, би яаха аргамгүй байгаа. Иимэ мүнөө ном хэблэгдээд байхада юун шамдаа зүб? Ном иигээд хээд байхадамнай ехэ зүб. Энэ хүбүүдтэмнай хамаг зэмгэжэгүй, гуйтуу ходо хэн һанажа байхаб хүбүүдыемнай. Энэ ном хаража, ном уншажа, хүнүүд һанажа ябаха юм ааб даа гэжэ һананам. Энэ үйлэ хэрэг хадаа миин лэ номтой танилсалга бэшэ, харин ерээдүйн амгалан байдалай түлөө ами наһаяа үгэһэн сэрэгшэдые хүндэлэлгын, талархалгын ёһотой үйлэ болоо. «Герои земли Сибирской» гэжэ нэрэтэй ном гаргажа, эндэ презентаци хэжэ байнабди. Тэндэмнай манай Баргажан голой олон хүбүүдэй нэрэнүүд ороод байна. Тиигээд манай нютагай Хурамхаанай Маланов Мелитон Эрдынеевич гэжэ Элһэн тосхоной хүбүүн, спортсмен, ехэ шанга, бэрхэ, шадамар хүбүүн, сэрэгтэ, дайнда, тусхай операцида иигээд ородууд байхада бидэ энэ ном соо орожо, «Үнхэ дурасхаал», «Вечная память» гэжэ иимэ ном гаргахада, энэ һургуулиин хүбүүд, манай нютагай организацинууд, нютагаархид иигээд иимэ ном гараа гэжэ иигээд презентаци хээд, манай иимэ геройнууд нютагтамнай байгаа, тэрэнээ ходо һанажа байха, хүбүүд басагадтаа харуулжа, зоожо үгэжэ, иимэ ном гаргахада ехэ хэрэгтэй ажал ябана. Тиихэдэ манай при поддержке Фонда культурных инициатив энэ ном гаргаад байна. Бүхы ураг гэр бүлэнүүд манай хүбүүдэй сугларжа, нэгэдэжэ, иимэ ном туһалжа, иимэ ном гаргахада, энэ «Вечная память» гэжэ байха гэжэ ехэ ажал ябажа байна. Энэ жэлнай тиигээд бултандаа мэдээжэ байна, Год защитника Отечества. Тиихэдэ энэ ехэ удхатай, энэ мүнөөдэр презентацияар энэ жэлээ үнгэргэжэ байнабди гэжэ хэлэхэдэ алдуу болохогүй. Декабриин 17-до энэ жэлэйнгээ дүнгүүдые гаргажа хоохобди, Год защитника Отечества. Клуб соогоо, соёлой байшан соогоо ехэ мероприяти хэжэ үнгэргэхэбди. Тиихэдэ энэ ном һайн даа гэхэ байнам энэ солдатуудаймнай, хүбүүдэймнай эхэнүүдтэ, һамгадта. Энэ ном гаргаһанайнь түлөө ехэл удхатай, манайл саашаа уялга байна, соёлой ажалшадай, энэ ерэһэн зондоо хуу танилсуулжа, харуулжа байха. Ургажа байһан хүбүүдтэ, эгээл түрүүн һургуулиингаа хүбүүдтэ хуу хэлэжэ үгэжэ байха. Энэ манай бүхы номой сангуудта үгэнэ энэ номые, һургуулиин сангууд соо үгэнэ. Тиихэдэ харанабди, энэ хүбүүднай хэдышье наһа байхада лэ байгаагүй хүбүүд ябаад байна. Но тиигээд наһаяа гээд дүүрээгүй хүбүүд иигээд эрьежэ хуу манда түрэхэ ааб даа гэжэ. Тиихэдэ бидэ эндэ үлэһэн зон хуу тэрэ хүбүүдээ хуу һайн, саашанхидаа хуу һанажа абажа, хэлэжэ үгэжэ зондоо эбтэйхэн гээд, саашанхидаа энэ хүбүүдые поддержка хэжэ ябаха ёһотойбди. Дүтынгөө хүндые алдаһан гэр бүлэнүүдые дэмжэхэ шухала гэжэ хэмжээ ябуулга дээрэ хэлсэгдээ. Баатарнууд тухай дурасхаал нютагаархидай зүрхэ сэдьхэлдэ хэтын хэтэдэ үлэхэл гэжэ дахин гэршэлэгдэбэ. 2023 ондо Элһэнэй үндэһэн болбосоролой һургуулиин ханада һургуули түгэсхэгшэ Веллингтон Малановта зорюулагдаһан дурасхаалай самбар үлгэгдэһэн юм. 2024 ондо мүн лэ тэрэнэй дурасхаалда зорюулагдаһан даам нааданаар аймагай мүрысөөн үнгэрөө.